Amasapen in Pakai Jesu Christa minin nabonchauvin salam kahin bol e. Kei min ahile Reverend Nehthang, Pastor, Lamphel Eimi Christian Fellowship. Chulai kaumna mun ahile Lereti Performance Center, Shillong ahin. Hiche lai mun a hi Kuki Worship Service Shillong in September 14, 2025 le hin Golden Jubilee kimang ding ahitai. Hiche Golden Jubilee kiman diu phat hin Pathen in kalungsunga thu khat ahin seijin. Hiche chu ahile kalungsunga thu khat hung kichu ipi ham tile, lulhi puma Jubilee mang ding kahitai, kahitauve, ti hi ahin ahi. Ipi jeh a chulai kasem ham tia le, Lamphel Eimi Christian Fellowship hi 2023 chun May tarik 4 in Meitei hon eina halhahpi tauvin ahile, chua hin potna lentah kanei jin. Khoubung member ho jouse jong Delhi, Guwahati, Bangalore, Shillong, ahilouleh Manipur la mi jouse akithe cheh tauvin, mun chom cheh a kaum tauvin ahile, Jubilee mang thei ding kihi talou jeh chun, hijeh a chu ken lai Jubilee kaman ding phatna hi Kuki Worship Service Shillong a Jubilee kaman ding phatna hi, hiche lai hi kahin sem ahin ahi. Hijeh chun chulai hi asa hon jong lunglut tah in nasahpi uva, angai ho jong lunglut tah in nangaipi diuvin Pakai minin kahin tem uvin ahi. Hiche lai hi Pathen in phattheiboh hen lang, angai jouse jong Pathen in houpi tahen. Kakipah e, Pathen thangvah tahen. Amen.